APHLC ni kachinghon solang dora do ana phan sitame nilining Anglong si penang tong phan kachisong kardom nang pipajir paphanglo kardom nilimen Kaku Rongpipi nili all party hills leader conference pitihek pen APHLC Central Women Wing Salon Secretary Arpus nili clinic bom pini labang so video pen nilihin pen solang dora do ana phan sitame kachoningri kang tunglam thigele puson Henlo non nangkeleji ni phaing koi pai chiklu lage 20 August lo labang soani APHLC Central Committee pen ke pathik pon armu kache mass rally video ponji adim lage dak dik pholo jesimetet akimang ke lapuson Henlo elitum Indian Constitution along itum phanang ke top pida Article 244A non puan same pachun thekhere la suputha same tum chi songpon po la pen hinia banke separate electoral rule la banke 6 schedule to the constitution ateng pen paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council atum aron samarvet nang po la pen ke kithoma banke ili tumalong le phelang pini ambani adani tumaphan kipilap la pen ke jorla ji phan council tum ke matha labangke chidon nun thek the lapen rap tum sane labangke ili tu proidon thek thi pu labang suang thek kache paklang je phan akachi song padu pon ji don marle tu la sala bang so kachi song along nali tum rap de do an Khei lapen long ri phan kachi matha e lapen kachinghon ki do ra tum an halabang swani nali tum na chitong don ikha lapen ardi nang pidon tha ili tum chelang tep pen chi song lo polotang te litum hai ongji la hanlo litum aning chi theke la sido ana bada tum setame non kevanngji ni phaing koi pai chiklo la ke non nakele jilo 20 August ania bangke ilitum airset tung sepe litum kachi songalong nang litum setame almo nang chi pa onon pen nang chi todon tha ilitum akachi song ilitum Kachingrum la Henlo itum jakong kithe itum chipaklang longpo la situm hai unji nilihin pen la Henlo nang itum kadokave solang dora do ana phangsin nang chuning rikla kardom